Kan ou lir nou Konstitision e seksion 3, esansielman seksion 12, li dir ou koumsa, nou ena drwa de zwir de set liberte dexpresion, partaz linformasion, resevwar linformasion. Mo met sa sinpleman koumsa. Me anmemtan, li dir ou, ou gagn drwa ena akse e partaze. Pou mo partaz kiksoz, fode mo ena. Donk, si ou demann mwa partaz linformasion, fode mo ena linformasion. Si mo pou bann mwa lor linformasion ki deza pe done par radio, par televizion, par lot bann media, donk se pa enn linformasion ki pertinan, ki kapav interes dimoun. Donk, dimoun le kone ki lot informasion ena lor sertin ribrik, lor sertin size. Nou'nn evok toutaler alokasion bann kontra. Ena enn gran dout, ena soupson dan le piblik ki bann alokasion pa fer kouma normalman fer dapre bann norm legal, bann norm korek. Ena bann nominasion ki nou fek evok li, parey. Donk, sa bann zafer sinp ki mwa mo krwar kan ena enn lalwa parey, li vinn ede. Me kifer ziska zordi nou pa finn ena li? Se sa lakestion ki poz mwa. Me sa, se enn repons esansielman politik. Wi, li absoliman dan lintere gouvernman. Me seki kapav arive, ankor enn fwa, li parey kouma le relasion pres-pouvwar. Ladernie fwa, mo ti dir ou ki ariv lor trwaziem, katriem lane, bann relasion zot deteryore. Si ariv dezan e qu'on n'en parle pas, la mo pou kone ki pa pou ena. Pa kapav sortir de la. Dimoun la bizin fer sa so de lopasite a la transparans, e li bizin kone ki ena enn zouti ki amenn mwa ver sa, deza ledikasion pou fer li konpran, e answit, kan li pou get lalwa, ki permet li al ver enn sertin lesel, kot li kapav monte, monte, ziska li gagn so linformasion. Le pli gro problem, se non selman ledikasion de zan pou al ver latransparans, e fer zot konpran ki li pa zis enn lalwa pou zournalis. Li pa zis enn lalwa mem pou bann dimoun ki konpran. Le drwa de savwar, se enn drwa a tou dimoun. Parski pli letan pase ant de eleksion, pli ou ena le risk ki foya la pa vini. Parski kifer ou gagn, sa gouvernman la, li pas pli boukou letan o pouvwar, ou pou ena plis, statistikman, ou ena plis kestion pou poz li. Parski li gagn plis letan pou azir, li pran plis de desizion. Ok? Donk, si nou pran, nou poz enn kestion o gouvernman aktiel. Kel sere premie foya, fek ma dir nou gagn lalwa la, demin nou leve, kel sere la premie reket ki ou ti pou poz sa gouvernman la? Se enn refleksion ki nou bizin ena. Pou mwa, ce serait une question qui porte sur le gouvernement du jour. Mo pa pou al poz li kestion sur la gestion du gouvernement Pravind Jugnauth, alor ki mo kone, mo pa bizin poz enn kestion Freedom of Information pou mo gagn sa. Toulezour, bann minis la kapav fer konferans de pres. Zordi, mo'nn tann Arvin Boolell pe dir ki finn release le rapor Wakashio e sa finn met an koz le presedan rezim. Ok? Ou trouv defile bann ansien gestionner du pei, bann ansien dimoun ki ti dan gouvernman, devan bann institision piblik e ki apre pe gagn bann deklarasion, et cetera. Donk, kan ou dan lopozision, wi, sa vous intéresse. Me kan ou dan pouvwar, non, sa pa interes ou. Mwa, mo krwar ki'nn ariv ler, gete, pou bizin enn pozision sitwayenn. Nou met enn deadline. Laura pe dir, la demokrasi, se kiksoz de vivan. Sa gouvernman la inn eli pou ki li met the right to revoke, par exanp. Se enn form kot la demokrasi e vivant. Sa ve dir ki enn sitwayin, li kapav met enn depite deor. Be, pou bizin trouv enn mwayin pou met le gouvernman o pie di mir. Ou pa vinn dir mwa ki ou ena 5 an pou fer li, ou donn mwa enn fey de rout aster la, ou dir mwa kan ou pou fer li. Parski mo'nn ase atann, depi dezane mo pe atann, finn ena tout sort kalite rapor, tout sort kalite komite, me mo per ki kan letan pou pase, kan ou finn pas 2 an o pouvwar, e ki ena bann soupson de magouy ki finn arive dan ou gouvernman, me ou pa pou ena okenn lintere pou donn mwa enn Freedom of Information Act.